Upper Deithori Kudam Singnar arong amekar Prodip Singnar keso kachelangji aphan pura kerap kachohang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahithi along longnerkep PCC mate Pradesh Congress Committee atum arsikjit pen pherangke amei kephapon. Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Upper Deithori Kudam Singnar arong amekar Prodip Singnar keso kachelangji aphan pura kerap kachohang. Prodip Singnar cancer akeso kachelang-iji aphan pura MAC Richard Tokbi, Forest Board Development Chairman anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum aphan keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station angkang along kedo Upper Deithori Kudam Singnar arong amekar Karlitang Sum Singnar lapen Karlitang Basapi Ingtipi atum asopo aklengsi kesodet abangphu Prodip Singnar cancer akeso achethok along operation nangji pu kedamtang achiklo Guwahati alongsi chelangdamlo. Bonta akhi adat kavedet ajok chelang-imo vedet ajoksi nonke kesung ningkan nerkep ta chechak nangvaretlo. Lasi ahem asor mate achor Mary Rongpipi pen keso kachelang-iji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi kachiningri parpon. Kesodet Prodip Singnar ahem asor Mary Rongpipi ahin pen mekri buprup pen nangrapvek tha pusi Duarbagori MAC Richard Tokbi, Forest Board Development Chairman lapen Dr. Numal Momin atum aphan kachiningri parpon. Lapen anparta Karbi Anglong along ning keme abangphu atum sitame non kesungdet apor ahut Karbi khei hijan pura kanghon kangjinso pen nangrap nangpajirdun tha puta kesodet Prodip Singnar ahem asor Mary Rongpipi ahin pen kachiningri parpon. Kerap kapajirdunji aphan pura account number aphai lake 7423010010659. Lapen IFSC code lake SBIN0RRLDGB lahenlo. Lapen chepalat aphai lake 863832251. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahithi along longnerkep PCC mate Pradesh Congress Committee atum pen arsikjit pen pherangke amei kepapon. Non aphong MAC kilik along ke Nilip along ke methang a-local candidate si nangvekji pusi PCC atum kehang padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik atomon nangkejap nangtebok bom ajok penang an rat chari asong atum dode sangse sai keklem pangcheng tanglo. Lapusonsi komat aphansi kilik along kaparjapdunji ma puta penang an rat chari asong atum kachingki kachethan pon sitame padolo. Lason thakthaksi Nilip arlo along sitame labangso atomon nangjap tanglo. Pini anerlo porphai 1 ra achitim apor malom pen Koilamati ahithi along longnerkep PCC atum mate Pradesh Congress Committee atum pen pherangke amei arsikjit pen ingnipon. Pini labangso pherangke amei along kachetongdun lake Borjan Pradesh Congress Committee amephu Sing Terang, Risak Hidi Pradesh Congress Committee amephu Harthang Teron, Langsomepi Pradesh Congress Committee amephu Anando Ingti, Nambor Pradesh Congress Committee amephu Lawrence Teron, Kasomari Pradesh Congress Committee amephu Longsing Ingti, Deigrum Pradesh Congress Committee amephu Ram Rongpi lapen Upper Deigrum Pradesh Congress Committee amephu Dorsing Terang lapen anparta Phangcherop Pradesh Congress Committee amephu Heno Rengma atum chetongdun. Lasonsi pini pherangke amei along longnerkep PCC atum pen kehang pon ke non aphong MAC kilik along candidate lake methang Nilip along pen a-candidate nangvekji. Natne pen jongsi candidate nangtoi rong pulo tangte longnerkep PCC atum ke cherapdun thekthedetpo puta jongpon. Lapen jongsi Nilip arlo along amonit aphansi candidate ingvai ponlo pulo tangte non aphong MAC kilik ke Congress rat chari asong pensi haivekpo lapen dode sangse si sai klem ponpo puta jongponthu. Lasi longnerkep a Pradesh Congress Committee pen non aphong MAC kilik aphan candidate lake dak methang Nilip along pen kipiponvekji aphansi Bokajan LAC amephu Roton Ingti lapen Karbi Anglong District Congress Committee amephu Sum Ronghang aphan kachiningri padopon. Neli men ke Harthang Teron atheke ata PCC nelitum a president lo nelitum committee pathek do. Lasi pini kenangsot media along kepachini ning hang lahelo. Atheke non kevangji la MAC election aphansi pini kenangsot atum kachingvai. Lasi ne kenangsot kachiningri ke lapu helo. Atheke nelitum candidate aphansi itum chingvai ponlo. Atheke kedamtang anta nelitum Congress vote hai pinang. Lasi non kevang lang ke nelitum Nilip hoi pen MAC nangchetongdunji. Lasi bangso MAC ke local candidate lo, la candidate abangke nelitum aphan nangpi pinangji. Atheke jongsi local candidate jongsi nelitum aphan nang receive pipe pulo tangte nelitum kam klem sungkrungpo. Lasi kenangsot kachiningri lahelo, Nilip Mondol Congress Committee President lo, Sir Jonathan Terang, lapen aparta Bokajan LA, Bokajan in charge lo, Sir Roton Ingti, lapen aparta District President lo, Sir Sum Ronghang, alanglitum ta matha pame pen le nelitum aphan ticket nangpipi nangpo. Lahelo nelitum pini kachiningri kenangsot ke. Lasi nangtum ta kadokave nangmatha non Nilip akam keklem mesen aphan, Nilip along pachingthur aphan pulote nelitum monit, Nilip amonit si candidate kenangpo. Jongsi nangtum thengsong pen nangtoilo pulo tangte thengsong ke ladak nelitum Nilip aphan ke an chinine detji, lapen alangli kam keklem ta an chinine detji, lasi nelitum kadure mane kasiksak dokokji. Lasi nangtum jongsi nelitum aphan nangmatha pulo tangte local candidate nangpipi non, anke nelitum kam klem mesenpo. Lasi nangtum aphan media along pachini lahelo. Jongsi nanglitum thengsong pen jongsi candidate nangpidet pulo tangte nelitum Nilip arat mate nelitum APCC ta kachedondun thekthedetpo, kam klem thekthedetpo. Atheke nelitum kachepachini pen danglok, angton pen danglok nelitum dak ke, nangtum nanglimen pachini pen danglok nelitum ta kam klem nodakpo. Jongsi local candidate pulote nelitum dak abangke nelitum chethan jokbak lahai alam ke. Lasi neli bikhek pachini ke lahelo media along. Long live kelang atum aphan neli kadokave aphan neli ning aklong pen kardom chepilo. Nelitum ladak bikhek pini neli dak Koilamati PCC a president neli non klembom, lasi neli men Ram Rongpi, Daigrong president lo, lasi pini nelitum akenangsot ajir dingklui pen nelitum Nilip arat along kemangpon athe si nelitum pini labangso a press meet kechehangpon athe lahenlo, lasi non kevangji nelitum MAC keleji labangso aphuthak along nelitum candidate aphuthak alam chingki chethan ba Nilip arat ning kehang lapen kemang alam kachethan kangtunglo, lasi pini nelitum ladak PCC nerkep aning kehang, rat det aning kehang ateng pen kachepaklang pen klemlo lahang, lasi non kevangji MAC kele along de nelitum kachoningripon kangtung lahenlo. Nelitum dak local Congress klem raprap abangphu komantu pen ne kachepaduk tang atum do. Alangtum aphansi nelitum pini arni dak Nilip arat abangke Congress barim keklem thip, kedo thip dam thip atum nelitum chini apotsi labangso akedo thip, akeklem chepaduk thip, akedo kesung men chenglok alangtum dak rat det nangkelang atum Nilip along ta leadership atum do. Halatum aphan nelitum pini arni ladak PCC nerkep aning kehang ateng pen nelitum angsong asor aphan high command achiningri kangtung lahenlo. Je non Nilip MCC a president Sir Jonathan Terang aphan nelitum choningrilo, alangli sitame la non nelitum alam aphuthak Sir Bokajan in charge alangli Sir Roton Ingti along sitame alangli alam neli ponpi nangpo lapen son athak si ako nelitum Nilip akangchir alam aphuthak sitame Sir Roton Ingti sitame labangso alam nelitum aphan ardi ni pipon pen je district along Sir a district president Sir Sum Ronghang aphan neli chunri parpiklo. Labangso alam nelitum akemang alam je nelitum labangso kangchir alam nelitum pini nangchethan daklo. Labangso kangchir nangchethan along nanglitum aphan chunri bikhek nelitum laso alam ardi neli pipon tuk pusi nelitum pini nangchunrilo, lasi labangso non kevangji MAC kele abangphu a candidate abang nelitum Konane nangtum pen, mo by chance Bholot pen angsong pen konane amonit nangtoi long ma netum neli varat abangke labangso abang netum kam abangke Congress amen akam netum klemdun thekthedetji, lake netum pini klardak alam, nangpaklardak alam chethanlo. Lasi jongsi netum neli varat initiative alam pen nangtum aphan nangchipidun pen nang-enpi ponpedet pote mo netum aphan neli varat aphan ke Congress remdet pu netum adai nangpiri pen netum adai un-e. Lasi nelitum akemang abangke dak neli Congress along chebatduk tang atum do, dak kaike keduk kesung dak arat aphan kelangver atum do, neli leadership atum do, alangtum kehang along akemang. বাহিৰৰ পৰা আনিবলৈ আমি নিষেধ, কাৰণ আমি বাহিৰৰ পৰা অনা নিবিচাৰোঁ। গতিকে আমাৰ ইয়াত আমাৰ নিলিপ NCC president আমাৰ জোনাথান তেৰাং মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰ ফালে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেওঁ যাতে বাহিৰৰ পৰা কেণ্ডিডেট নানাবলৈ আমি গোটেই ৰাইজৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ বোকাজান LA আমাৰ ৰতন ইংতি ছাৰ আৰু লগতে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ ছাৰ চুম ৰংহাং ছাৰ ফালেও আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি বহুত দিনৰ পৰা পুৰণাৰ কংগ্ৰেছ আমাৰ নিলিপ সমষ্টিত যি মানুহে এতিয়া আমাৰ লোকৰ দুখ সমস্যা যি বিপদ আপদ চাই আছে, এইবিলাক মানুহ আমি বিচাৰিছোঁ। কাৰণ আমিও ইয়াতে আমাৰ এৰিয়াটো MAC উঠিব পৰা অৱস্থা থকা মানুহ আছে। গতিকে তেওঁবিলাক লগত কোনোবা আমি বাছি ল'ম। গতিকে বাহিৰৰ পৰা যদি আপোনালোকে এনে বাই চান্স যদি আপোনালোকে ইয়াত কোনোবা কেণ্ডিডেট আমি বাই চান্স দি দিয়ে, তেনেহ'লে আমি তেওঁৰ ওপৰত কাম কৰিব নোৱাৰোঁ বা আমাৰ ৰাইজে কিছু নামানে, তাৰ দায়িত্ব আমি ভাৰ নলওঁ। গতিকে আপোনালোকৰ সকলোকে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar lapen Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.